Aku mau kamu. Ya, akhirnya yo tuh dilarang berarti anak beka tamam. Aku ni nai. Boyo ni tren. Yo ni tren. Aku telepon umat siapa tu nanti boleh. Bisa isi tu boleh saja lah. Kau mana lanjut. Berisi dah tu. Ayah. Amma ha. Mana kan aku ni sekian, aku ni sekian. Ya, akhirnya yo tuh dilarang berarti anak beka tamam. Aku ni nai. Boyo ni tren. Yo ni tren. Aku telepon umat siapa tu nanti boleh. Bisa isi tu boleh saja lah. Kau mana lanjut. Oh katanya tu. Harap kau woi harap woi kati. Harap kita harap udah nungal sih. Aku mana aku bermana kaisa kalta baru. Kaisa tu kabar. Mari kita galai sih gudu wari tu kau kajinya rata gudu. Alhamdulillah. Mau kan, dulu kaya jiro senda tamne kaya batu senda tamne kaya jiro senda lagi. Kaya jiro senda tamne. Akka sire. Matu si. Santana wal pem. Ara butura wal yare itu. Tamam, rakong kau tu tani. Abdi. Boy, yom ni terai. Ayom ni terai. La mucara habis. Anak mati wal beka. Baru muncul ki akamat yang tadi anak ati sana ani Kuba sabah. kan negara itu kumang tadi yang ini orang berat ni wal sabis. Kuba kan kau nak dia nak makan. Kuba kabdawan gerte hati ingat dah. Kubo dua jiran itu kubo dua jiran. Dah itu kuba kan kubo dua jiran. Wah, kubo mak kuba kabda. Bete miti. Abba kadina. Indah kamu jadi indah dia waktu mati nyaman. Abba kadina. Aku mati nyaman rumah jetan. Indah kau. Abba ini ko ilmu dia di demi hanya. Hai. Demi apa yang abba kadina demi. Kakao itu ranari kamu tak kamari nanjare pun tak ada kisah cara kalau lihat sih kuteti. Amma tadi yo. Mas shururu gore tu baka shururu gore tu wala te takdir. Takdir tu te je baka shururu gore tu ana shururu suka. Abba kadina tu fumus pa. Man. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Abba Qadir. Hai, Abang Abdi. Oye. Akan. Naga. Ayah. Fayya. Kita apa? Abon mujirta. Masyaallah. Jabat kam. Baru Abon engkau ini tu tem ya ti. Le Arab ti jaga kasih ni. akan jual dia. Wallahi ni mujir aku ni. Ayah. Ah. Nagaan oleh Abdi. Ya, tapi mati rosan, engkau faham lesa. Satu hati rumah dia saya buat rumah ulama cerita orang tiada. Ya, mati ya. Sini lembar, itu sini baca sedikit mesin terjadi. Ramadan anak tu. Ya Abu namni ya gize harus dumna tiga dia temu dumna cari kan bar. Kaya. Jolen lem beranjit tu sana Facebook ba. Buat agama jualan jib majib. Ya bab diga ber tenggat desi tin ne tenggat da fure tin. Aku berkait itu. Kono mi jodan am fure jetu. Bertenggat dan fete kabar jinjirana jiru tebal video le senam pada jati abad di jinajani. Terbang butuh nara kerana mati bare tersilang kerja kau ba. Ayah. Akan naya sudah di mana? Apa mau suka aman Lah, dah. lah, akan di kau tu lah. Ye. Apa dah hancur. Ber isi dah tu. Ayah. Amma ha manne kan aku ni sekian. Ya, wah, umajur tu mesti garu gua. Berkara-kara itu mana kurang. Ya, bisa tak kurang ya. Hati abdi itu akan ada atas di hati loleh. Terbang butuh hati isi. Mana mikir terganggu. Ni aku ini tiga apa sudah aku ini tiga apa soal lain. Bar mana rani bani. Ayah. Mana Arab dici gerte nama wal nabiyati mana gorra walin kire fanne wali. Akki gerte nubasi kisen tu Ramadan. Ayah. Akasi gurba harka wal terbine ka gurba Arab dici lola ziz je. Ayah. Idam gurba gerte Arab dici wal nabi sani tu Arab dici dugungur. Bo. Ang ubang ka budela garra ubang lu. Ayah. Oku suma gerte Arab dici wal senni. Arab dici firna nabasi. Ayah. Man kunis ga adasi tu yakunisi. Mecha oku swa finni manu matinggu. Ayah. Halkan sang cuma bulleti borum talufu. Ayah. Oku nuati abdi galulo ziz jette. Ayah. Hayata te yetuman irma kabefi. Ayah. Kabbane ise. Lah. Akasitti. Orang yang kena beka gaya buka. Ya berarti nama gari berarti nama lagi. Ayah betul. Ayah. Akasitti. Ayah. Wali galki asbirat ise ke berarti mereka. Ayah. Dalagan sani namni ijaza mumarre jani fulatani ti umman hundi birakute. Ayah. Amma bakana mereka boy dalagu jira. Bo.
Dalagaa achi raas dhufu jiru. Haa. Amma arraam tanaan dhufe. Ayyee. Numaan dhagaa bakka dalagaa sanitti haati abdii. Caaltu godhattee roorrisi jirtii numaan dhagaa. Yaa dubbiin namaa waliin nama ija abbaa abdii almaa sirra lafa bulee. Aya. Dubbiin nama diidi. Aya. Diigame nama akkasitti haadha abdii haadha ilmaan kanaati. Obboleettii isiitu iyyoo sanas waan gootu waan qabdu teessifte akka hambaa sanitti firaan ariine. Dhugaa. Dubbiin namaa sana fudhattee tuna dhuftee haadha abdiittiin ka'iniiti. Aya. Yaa haadha abdii tanaan illee waan qaba gaa'eeti waa isii tana namaa jaasuuti waan qabu isii dalagattee tuma galtee galmaa kee tajaajiltu malee. Ainuu si aadeetiin barakaayete abbaa abdii waan dhufne yeroo meeqa dhufee kaas gaafa ollaan gisee ol bare kana kaayetiiti waan namatti taa'ee ta'a nama gisee adda ba'an kana kaa. Dhugaa. Yaa boo nama kana hunda jaasoo feena haasoo kana. Dhugaa. Kaasanii haadha abdiitiif miyyootallee dubbii namaatti naqini. Haati abdiitis dubbii namaatti hin loliniin. Yaa bu'ee dubbii namaatti nachoo dhiisi firraa. Mana baantu ture abbaa kiyya qaama manni tokko jaartii tokko manni lama mana tokko keessa jaartii lama bulchu adda ta'e nyaanne. Dhugaa. Akkuma nabiin keenyattuu haasala naalee musallaa jetti. Gochuu adda adda godhiifi. Baramma mana arkee baramma. Ayyee. Mana jaahiza godheeti. Ayyee. Amma dhufee dubbummaan isii tumartee na buttee bakka dalagaa dhaga'ee. Ayyee. ati na qomu wal seente kan koba. Amma taa'u nama. Jazaa jakati na kutu. Jaabu ofirraa taa'e immoo. Laafirraa taa'e. Namoonni gidduu. Ati ofirraa taa'e malee jazaa Haadha kutu. abdii keenyaa abbaa kiyya. Aboo namoonni gidduu. Dhaggeeffadhaa yaa biyyoollee tiyya. Aya. Akkasitti nabiin keenyaa akkasitti adda adda godhee fiiti. Alaa beeka ofii keenyaa ta'a. Isin kaayitiidha amma dirqama fuutee beekta dandeessee fuute. Maaf akkasiin jenne. Mana torbaan teessitti obsite. Akka dhalaa keenya jalloo ammaa sanii miti. Dhalaan jalloon kaayitiidha. Dhalaa warra amma ina yaasa deemu boodasuma. Ada isirraa qoradhaas. Ijoolleen guutuun Akkasii beekta. Mootummaa yaaboo akkasiin ta'e ina yaasa deemu duraasani. Biyyoon tunillee maashaallah. Dubbii namaatti isaan kanallee walitti muufachiisini. Mana bareedaa kireesii gahaaliif ollaan isaa walii obboleeyyani. Aboo abdii kan isin jedhu. Waata kasii muumee abbaa hadi. Ayyee. Bar ijoollee hiriyyaan teenya guutuun ati ummaa nama akkami. Sommaa ati saaqaanidha. Jaartiin abbeeti. Yaa ijoollee usaa jeetiin ijoollee barreeffama kana giseen faras jisammoo. Ankanii golgaa qaama isaa gaazara keessa gubutti. Wayi ufii beekadhu na tuttuqe malee wayii isa tuqe. Kanaas ka. Waan qaballee amma ati abdii kiyya abbaa abdii. Ati amma laala akkasitti siin jeeqa. Mana adda adda godhiifi. Marabba. Ijoollee sana haa walitti muufachiisa mata adda adda qabi. Marabba. Tanaafis waan isiin feetu. Tanaafis waan isiin feetu. Akka jaartii tanaatis akka jaartii tanaatis eega siin jaaqabu. Marabba yaa bota kabar waa gartee gaditti illee isaan akka irratti ilaalle. Haati laaboo abbaa abdii bara Isaan lachuu ija bitaa ija mirgaa.